Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sınav verici videosu çekiyorum. Bugün mal toplardan oynayacağım. Buraya kadar geldim, videoyu öyle başlattım. Şimdi şöyle çıkıyorum. Şuradan. Boşu. Şimdi şöyle. Atlayayım. Arkadaşlar topların içinden bazen kraliçe tacı falan çıkıyordu. Ben kraliçe tacının bir tanesini görmüştüm. Ya farklı büyükler farklı şeyler çıkıyor. Gücüm bitmiş ya. Şurada durayım mı? Hadi dur. Hadi geçelim. Aşağı düşersem ne çok kötü olur ya. Karşıda var. Gidelim mi oraya? Evet, bunun gibi mesela şeyler çıkıyor. Dol. Hadi ya. Tamam. Hadi bismillah. Ya Allah. Hadi. Hayır. Evet. Şunu geçelim. Bakayım. Belki yukarıda vardır. Al işte. Bakalım. Şöyle. Şuradan da geçeyim. Yok burada. Şöyle geçelim. Zıplaya gidiyorum. Şurayı açıyorum. Aşağı gidiyorum. Eko da toplayacağım bu arada. Şöyle. Arkadaşlar ekolara diğer videoda göstereceğim. Süs yapacağım. Ya süsleyeceğim. Oradaki yerleri falan süsleyeceğim bayağı. Onun için kullanacağım. Şuradan atlayalım. Bakalım. Hadi açılırız. Öf. Yukarılara falan bakacağız işte. Ama düşme. Yolun. Çok şükür. Düşecektim ya. Açmışım, eşyalar var. Gelmiyor. Al işte. Tamam, bekliyorum, gücüm de olsun. Hafiften. Çık. Allah'ım çık. Hadi ama. Hadi. Şimdi bayağı bir üst terlem yapmamız lazım. Şurada vardı bir tane. Evet.
Böyle bir şey çıktı. Sınır kapısı gibi duruyor. Şöyle. Buralarda da vardır herhalde. Düşmem inşallah. Fosforlarından çıkıyor akşam olduğu için. Bunlar ne? Ha, küberiymiş. Fosforların en sevdiği şey. Şöyle tam bir dakika gücümde olması lazım. Şöyle bekliyorum. Evet. Şöyle. Tel çıkmış. Köşe varmış orada, ben nasıl görmedim onu. Şöyle çıkıyoruz. Aşağıdaki ne? Yine bir kutu ama yeşil. Aynı yerden geçiyorum yani. Şu yukarılarda şey var. Hadi. Bunun içinden anahtar çıkıyor mu? Bir dakika. Bakmam lazım. Anahtarlar kalmamış. Anahtarlar kalmamış. Bunun arka tarafı da var. Bir dakika şöyle. Buradan. Nereden geliyor bunlar? Mavi top. Özel bir şey çıkmaz yani. Evet, demiştim. Ama en sevdiği şey neydi ki? Oho, üstüne veriyormuş. İşte Eko, bir tane daha Eko buldum. Şöyle. Çıkalım yukarıdan. Aha, işte. Şöyle şuralardan gideceğim. Nereye gitti o? Tam işte kaldım orada. Evet. Şimdi burası neyi açıyor? Kapatıyor. Tamam. Burayı açıyor, orayı kapatıyor. Şurayı açalım. Ve şöyle. Ve aşağıda ne var? Bu banyo. Banyo keyfi. Evet. Yani top bulacağım ve geldim. Top harici her şeyi buldum. Arkadaşlar şöyle çıkayım. Kanalıma beğenmeyi, videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.